Нохчийн гӀиллакхех даимна цецбийлина арара нах, тамаш бина боккха. Хоьттуш, дӀаяздеш белхаш лелийна оьрсийн а, кхечу къаьмнийн Ӏилманчаша. Тайп-тайпанчу заманашкахь цу гӀиллакхийн лаккхара мах хадийна ца Ӏаш, уьш лардеш берш а бевлла кхечу къоман нах. Советан Ӏедал нохчийн махкахь чӀагӀлучу заманахь, 20-чу бӀешеран хьалхарчу муьрехь, цу Ӏедална реза боцу обаргаш дӀалоьцуш, хӀаллакбеш белхаш болийна ЦӀечу Ӏедало. Оцу заманахь Замюртахь вехаш хилла юьртан а, махкан а лерам болуш, къонах амар йолуш, Балин кӀант Сулайман цӀе йолуш цхьа стаг. Кху агӀора обаргийн ларх баьхкина НКВД эпсарш буьйцуш хилла цуьнан хӀусаме. Иштта цхьана сарахь Сулайманан хӀусамехь хилларг. НКВД эпсар шен бӀо балош кхуьнан хӀусаме воьссина хилла, нохчийн Ӏедалехь ма-леллара хьошалла лелош хилла хӀусамда. Цхьана хенахь эпсарна лере а веана, арахь ха дечу хан бӀон куьйгалхочо дӀахаийтина, хӀорш чохь Ӏачу цӀийнца пурхи долуш долчу вукху цӀа чохь обаргаш хилар. Хьалаиккхина эпсар тапча а яьккхина, шен бӀаьнийн ишар еш, амма цӀеххьана пурхахь гӀорийца санна сецна. Цуьнан гина, дехьа цӀа чу воьду некъ боьхкуш, дахалшкахь цӀенкъа тесна цу хӀусамненан йовлакх. Нохчийн гӀиллакхаш девзаш волу эпсар вухаваьлла тӀом ца болош, и кхетта, цу зилах а бевлла, обаргаш шена зен дийр доций а, нохчийн Ӏадатехь ша и хадийча доккха эхь дуй а. Цу тӀехь обаргашна а, НКВД-на а юкъера тӀом чекх ца баьлла, амма цу сарахь Сулайманан хӀусамехь цӀий ма ца Ӏанна.